Kule video igqithileyo ke besenze imizekelo apho inani elinye liphinda-phinda oko. Kodwa kulena ivideo into esizayenza siza kwenza izinto ezibunzinyana kancinci wena kodwa ke kungekho nto ingaphi. So masithi mhlawumbi ke sino 0.36 ophinda-phinda nayo. So ke into ethethayo iba la 36 nguye ophinda-phinda nayo. So izofana no-0.36 36 36 kuba kaloku besithe laa mgca uthetha ukuthini? Ukuthi into iyaphinda-phinda forever okanye oko. So ke into esizawuyenza ngoku, into ebesiyenzile kaloku kulaa video yokuqala ukuba sichaze le nto yethu, siname according to intoni? I-variable. I-variable ke bendithe i-alphabet apho ichaza ivalue yenani. So x wethu ke ngoku izawuba ngu-0.36 repeating okanye phinda-phinda nayo. So into efanele siyenzile ngoku, sifuna ke ushifta le decimal place, kodwa ngoku nothi kanje ngaqala indawo eyi-1, kodwa sifuna uyishifta 2 times to the right. So into esizawuyenza konyanzela x wethu simthini? Ewe kaloku simphinda-phinde ngo-100 ukuze sikwazi ushifta la decimal place yethu kabini ukuya kweli cala lase-right. So ke ngoku 100x uzofana nabani? So uzofana i-decimal phambi ngoku, so uzofana no-36.363636 njalo njalo kuqhubeke kuyotsho apho iyotsho khona. So ke ngoku into esiyenzayo besiyenzile kaloku nakuqala kuba ke ngoku sisubtrakthe ela nani lethu lokuqala, la x wethu wokuqala. So x ibingubani? Ibingu-0.363636 oqhubekekayo forever. So ke ngoku xa simultiplya ngo-100 sizamele uba ezaa nto ezingapha kwedecimal zihambelane, la 36 ezaa nto ezirepitayo zikwazi uhambelana. So eyona nto ke ngoku ebalulekile ngamandla apho kuba ke ngoku sikwazi xa sithabatha sikhansileshane out. So masike sizame ukuthabatha okanye simayinase okanye sisubtrakthe. So kweli cala lingapha sino-100x minus x, so loo nto izawuba ngubani? Izawuba ngu-99x. Ifana ke noba unama-100 e-100, ama-apile e-100 umanase elinye okanye utye elinye kwashiya 99 ama-apile. So kweli cala sizomayinasa u-36 nalaa nto no-0 laa nto. So yona nto ke ngoyenzekayo, thathe nje ubeke ezi ngaphantsi. So ifana noba ngu-36 over 99. So siyazibona i-numerator ne-denominator ziyakwazi ukohlukana ngabani? Ziyakwazi ukohluleka ngo-9. So into esizawuyenza ke ngoku sizohlula u-36 ngo-9 ibe ngu-4, sohlule eli lingaphantsi ubani? U-99 ngo-9 kube ngubani? Ibe ngu-11. So u-0.363636 repeating okanye qhubekekayo uyalingana nobani? Okanye uyafana no-4 over 11. Masithi ke mhlawumbi ke ngoku masike siye komnye umzekelo mhlawumbi wesibini, mhlawumbi okacacelwa kakuhle. Masithi sino-0.714 repeating, and then uzujonge uqwalasele uba apha kulo 0.714 eyona nto irepitayo ngula 14, hayi la 7 uphambi kwakhe. So iza ngu-0.714141414 njalo njalo kuyotsho apho uyotsho khona. So ke besiyenzeni ntoni? Mas-equal to x, i-variable yethu. So mhlawumbi wena ungafuna ukumultiplya okanye uphinda-phinda le nto ngo-7, kodwa kaloku uzukhumbula uba ngubani orepitayo? Ayinguye u-714 kodwa ngubani? Ngu-14 yedwa. So awufuni uyenza ke ngoku loo nto ngoba kaloku ufuna ushifta intoni? I-decimal point yakho ukuze le nto erepitayo ibe ngaphantsi kwenye xa uzozithabatha. So ngolu hlobo ke ngoku into esizawuyenza, sizawuyiphinda-phinda le nto yethu ngobani? Ngo-100 ukuze ke ngoku izinto zethu zikwazi ukulandelana xa sithabatha. So sizawuthi 100x, so nangapha sithayimbise ngo-100, so simove decimal place yethu kabini, so ibe ngu
71.4141 njalo njalo ke yotsho ekugqibeleni. So iza ngu-71.414141 njalo njalo ngolo hlobo ke. So ngome ke ngosibhale la x wethu sekuqaleni. So x yena ngubani? Ngu-0.71414141 njalo njalo nayo yotsho ekugqibeleni. Now jonga ke ngoku eyona nto ibalulekileyo yintoni? Kuba oo-14 aba bangaphantsi kwabanye ngqo. Loo nto ke izasinika ntoni? Izasinika ithuba loba sikwazi ubakhansilisha. So sizoqala sithi 100x minus x ibe ngubani? Ibe ngu-99x. Ngapha kwecala esingapha siyabona uba ezi ziyafana, so siyazikhansilisha out. Kodwa ukuze ukhumbule uba kusashiyeke inani phambi kobani? Kwa-71. So 71.4 minus 0.7 uzawuba ngubani? So ungaqala ke uthi 4 minus 7 uyibole ku-1 njalo njalo wenze ngolo hlobo. So izawuba ngu-point bani? Izawuba ngu-0.7 ibe ngu-7 minus 0 ibe ngu-70. 70 I mean minus 0 ibe ngu-70. So ke ngoku sawudivayida amacala omabini okanye sawuhlula amacala amanini ngo-99 ukuze sifumane intoni? Laa variable yethu esingayaziyo. So sizawuthi 99 nangapha sithi 99 zekhansilishana ezi kushiye ku-x yedwa. So ibe ngu-7.7 over 99. Uzoqaphela uba ke basikayitshintshi le nto ngokupheleleyo ngoba kaloku xa ujonga ngaphezulu usekhona bani? I-0.7. So iseyidesimal ngaphezulu. Kodwa ilula ke xa seke sekule ndawo ngoku kuba into esinoyenza singaphindaphinda amanani wethu omabini ngo-10. So izawuba ngu-70.7 times 10 ibe ngubani? Ibe ngu-707. Neli lingezantsi senze ngolu hlobo esenze ngalo ngaphezulu simultiplaye ngo-10. So ibe ngu-990. So masike senze enye into ke ngoku mhlawumbi ehlukileyo kunezi zimbini esizenzile. Masithi mhlawumbi sino 3.257 kwaye omathathu ke ngoku lana ayaripita. Ngoku ke ngoku ungayenza laa nto ubuyicinga ngaphezulu. Kodwa ke into yokuqala oyenzayo kukuba ubize laa nani lakho ngevariable ngo-x. So izawuba ngu-3.257 2.7 257 njalo njalo. So ngoku siyabona uba mathathu amanani arepitayo. So loo nto isichazela uba masithini ke ngoku? Loo nto kaloku isichazela uba masithini ngoku? Masimultiplaye ngo-1000 ukuze le decimal point yethu ikwazi ushifta okanye ikwazi ukusuka iye kwindawo yesithathu on the right. So saba no-1000x is equal to ntoni? Xa sinoshifta la decimal izawuba ngubani? So izawuba ngu-3257 3257 point and then zizomane ziphindaphinda ke ngo-257 257 njalo njalo ke. Uyotsho kuloo ndawo uyotsho kuyo. So yintoni esinye istep esisenzayo xa sigqiba le ndawo? So kwafanele sithabathe u-x ke ngoku. So u-x is equal to bani? Is equal to 3. Khumbule phaa phezulu. So 3 because idecimal yakho ibe phantsi kwenye idecimal. So izawuba ngu-3.257 257 njalo njalo. So siyabona amanani onke ayalingana. I mean amanani onke angaphantsi kwamanye amanani. So loo nto iyasinceda uba sikwazi uthini? Ukusubtracta. Kwaye isinceda uba sikwazi uthini? Ukuthabatha ngolu hlobo esifuna uthabatha ngalo. So sizakwenza laa nto besiyenza kuqala sithi 1000 minus x. Koshiyeko x abangaphi? Abayi-999x. And equal to eliside elicala elingapha ke siyakhansilisha okanye siyasusa ezi zinto esiqonda uba ziyafana. So izawuba ngu-3257 minus 3. So izawuba ngu-7 minus 3 ibe ngu-4 ibe ngu-5 no-2 no-3 uyabehlisa nje. Kodwa kaloku uze ukhumbule eyona nto esiyizamayo apha kokuba sifumane u-x wethu. So ke ngoku uyadivida both sides okanye amacala omabini ngo-999. So sizawukhansilishana ezi kushiyeke u-x kweli cala lo okanye simfunayo. Ngapha kushiyeke ntoni? Ngapha kushiyeke u-3254 over 999.
And so uyayibona ke le nto uba yi-improper fraction kuba i-numerator inkulu kunantoni kuno-denominator. So ungayitshintsha le nto uyise mhlawumbi kwi-mixed fraction uba uyafuna okanye ngolo hlobo ufuna yenza ngalo. And uzubone ke kulaa mzekelo wethu u-3 sekengaphambili, so ithetha ukuthi sinayo intoni i-whole number. Okanye into ongayenza ungadivayida u-999 kubani ku-3254. Masike sizame uyenza le nto ke kancinci. So masijonge ke uba singayenza njani. So ngu-999 divided by bani 32 okanye 3054. So izawuya 3 times. And sesiyazi ke ngoku loo nto kuba kaloku phaa phezulu besiyibonile uba ukhona u-3 noba kwenzeka ntoni. So 3 times 9, qala ngayoqala, 3 times 9 ibe ngu-7, 3 wonyusa u-2, 3 times 9 plus 2, so izawuba ngu-29. And then into yenzayo ke xa ufika apha uyathini, uyathabatha. So uzawuthi 4 minus 7, kodwa eli nani elingu-4 lincinci, so awufa uyoboleka 1 ube no-14. Kushiyeke u-4 neli liselincinci kuno-9, so kwana awufa uyolibolekela next door. So izawuba ngubani? So awufa uyolibolekela izawuba ngubani? Nalo izawuba ngu-14. But neli xa uboleke kushiyeke u-1 nayo semncinci kuno-9, so awufa uyoboleka ekuqaleni ku-3. So ibe ngubani? Kushiyeke u-2 ku-3, ngapha kushiyeke elanani. So u-14 minus 7 ngu-7, u-14 minus 9 ngu-5, u-11 minus 9 is 2. Lana ke ngokwayakhansilisha kuba kaloku ayalingana. So loo nto iyafana nobani? Iyafana no-3 and 257 over la 999 wethu. Sibeke ngolo hlobo siyayigqiba.